Aduh, ya Allah, ya Tuhanku, kenapo kepala aku pening? Ya Allah, ado apo ini? Ngapo ini, sakit apo aku ni? Untung aku ni sudah ado wasiat untuk anakku. Anakku Lani. Aduh, Ani. Mano anakku Ani? Ani, siko lah, Ani. Aku nak ngomong. Ngapo, Pak? Ani, sebenarnyo aku ni ado wasiat buat kamu. Tapi aku letakke jauh dari siko, Nak. Aku letakke di Palang Merah sano. Wasiat apo, Pak? Pokoknyo ado wasiat lah di sano. Aku letakke di atas pohon. Di atas pohon, tapi aku tak ingat di mano. Pokoknyo di Palang Merah, tapi di mano tempatnyo aku tak tahu. Lani, kau tu ajak-ajaklah kanco-kanco kamu cari di mano letak wasiat itu, nah. Ajak kanco-kancomu ke sano, carilah di sano. Penting itu, nah, untuk kamu tulah, Nak. Iyo, Pak, lagi ku cari. Aku berangkat dulu, Pak. Yo, yo, hati-hati, Nak, eh. Yo. Begesah di mano kito, Jok? Begesah di mano kito, Jok? Begesah di mano kito, Jok? Payo, Jok, tak do nak kumpul apo. Raso la lamo tak begesah. Biaso bekumpul galo kito iko. Kalu tanaro kanco lesu, sorangan payo, Jok, begesah. Nah, lah ni. Eh, kena bala merahnyo nah. Mati, Jok, anak kesaro nyarinyo, Jok. Ngapo kau nak? Eh, baik. Eh, jak, jak, jak. Kalu mak itu, kito nyari kelamunting bae. Oh, jangan, jangan, jangan. Mak kito nyari jering bae. Menurut peta yang nunjuk bakku, wasiat tu di batang-batang iko lah. Batang mano lah ni? Banyak di sini batang. Ya, suadinyo dicari dulu. Nawan dengan Sutan situ. Apek dengan Akbar situ. Rehan dengan Abdi di situ. Aku dengan Elsa sano, ya? Oh, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Abdi, aku milu lah ni, kalu dapat bagian bae. Ndak tu mau bae nak milu. Samo bae, aku tu oleh kesian bae dengan Lani. Mano ado tu balon ni? Mano siapo? Oh, melantang buang pula, eh. Siap. Ampun, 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 ampun. Mano buah tu lah ni, eh? Itulah, aku iko lah lapar. Oh, kau lapar tu lah, awak sudah makan. Itu, makan tadi yang sejam yang lalu. Oh, kau kok baru lah makan. Ya Allah, sadar aku kok rasa tak lemak. Mano disuruh bejalan pulo nyari wasiat iko apo nian isinyo. Sabar ya, Lani, kito harus duit orang tua. Alhamdulillah, Jok, itu ado rumah-rumahan kito. Oh, iya, kan? Masuk tu, masuk, masuk, masuk. Kapan aku? Aduh, pegal kaki tu. Mano lah ni, tak temu-temu, lah lamo cari. Tak tahu juga aku. Soalnyo bak aku lupo lepak ni mano. Tak ado salah kebun. Tak ado ai, ujinyo di Bala Merah siko lah. Oh, siko lah kebun kamu ya. Ah, Jok, dah lamo nyari Jok lah sejaman. Tunggu ado lah. Mano dah lapar itu ni? Iya, ni. Makanya hati-hati, hati. Lapis, lapis. Lapis, lapis. Dak usah lah milu kami. Ya, dak usah lah milu kami. Dak makan kami oleh kau. Makan juga. Makan juga. Oi, ajak aku, oi, aku ni seorangan semak di makanan tu. Oi, dia tadi sana apa? Dia gitu tinggal seorang mana? Oh iya, jahat-jahat bae itu. Masakan kita tu juga. Oh, salah. Dia ngabis makanan kita juga. Iya. Oi, mak nian aku lah ilak makan roti kamu ko. Mak nian aku lah ilak makan roti kamu ko. Oi, dah mak mano gerangan roti budak tu habis ku makan. Di mano pulo lah ni kau simpan ni, kau? Mak dak ketemu-temu. Ai dah, aku kok lah rindu dengan umakku. Paling rame kau tak balik-balik. Apa itu? Salah aku bunyi apa itu? Imau, imau. Ape? Ngapo, Mbak? Imau, imau, imau. Imau. Ai, maaf, Jok, rotimu habis, Jok. Maaf, Jok. Maaf, Jok. Kami manusia, Jok. Maaf. Habis, habis. Ai, Jok, aku maaf. Maaf, rotimu habis, Jok. Ai, maaf, Jok, rotimu habis, Jok. Maaf. Juga habis, habis. Ah, dah tahu ikan habis. Maaf, Jok. Bengkok-bengkok kan kita juga. Ya. Ya, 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 ya. Ayo, ayo, tiga, tiga. Geng tempoyak. Oh, jerenyo. Dari di kelam tadi nyari wajah kau. Tak betemu tempatnyo. Temu lah tu lah. Aduh, aduh, yang jere nak mati lah. 1 jam itu. Keren sekali. Amat ini. Ya. Ayo, Pepe, kita ke kebun lagi, Pe. Pepe. Oh, untung sudah makan. Sudah makan. Untung sudah makan. Rasa belum lah aku makan. Duh, tadi lah sudah galak dibagikan roti itu sekok orang sekok. Kita sudah kan makan? Sudah. Belum lah aku makan. Kenapa kau belum makan? Coba. Kau ngambil roti. Bukan. Beneran bae, aku ni belum makan. Ah, udah dibagi lalu tadi. Sabar, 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 ya, sabar. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Be, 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 lanjut ini jalan. Lanjut jalan. Awas bareng ni. Aku balas malam ni. Ya. Kita ni lah jam 5, eh. Bagaimana kita istirahat di hutan bae dulu? Weh. Ada tu dari hutan. Iyo, kami ni betino, Mak, dek, nak disuruh tidur ke hutan. Macam mana? Wasiat tu dapat. Apalah. Hutan tempatmu tu lah, apa? Macam mana? Dia tidur di hutan itu. Daripada tidur dia. Lantak kau gitu. Sudah, Pak, ya. Makan. Jok, daripada gitu sikok lemak, kita nyari kayu bakar aja. Ya, untuk makan gitu. Oke. Ayo, ayo. Aku nunggu be. Ojo, kami nunggu sikok be. Kami nganci betino. Aku jumpul nian di apek deh. Kito di siko ni tak acak makan lantak dia. Setiap itu dia habisinyo makanan. Iyo lantak budak itu, men ado duo lah lamo ku untali sekok di laut sano. Ado nian. Haram tak pening. Tak uji mo. Nah, itu dia ada kayu, Jok. Buka, buka, Jok. Buka, Jok. Buka ni. Oh, iya, iya, iya. Iya. Sabar, ah, Jok. Kamu muat api, eh? Aku mentang luasan, eh. Akor. Akor. Begesah di mano kito, Jok? Begesah di mano kito, Jok? Begesah di mano kito? Biasonyo malam-malam ku galak ado yang ngau-ngau. Ah, takut ni. Ado nian, oi. Kemarin dengar ado orang mekik-mekik. Orang itu. Kepalan. Orang mancing. Pak Sultan, lah sudah lo masan tu. Asiap. Ayo, betino. Lapar. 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 Kami njuk. Kau habis makanan oleh kami. Kami rakus, tahu tak? Rakus hari ini ya. Tak rakus. Ya. Ya sudah, ya sudah, daripada kita lapar, kita masak mie bae. Daripada kita tak pakai, ya. Alangkah lamonyo. Sabaran bae. Cak kelaparan terus ini. Ai, lapar. Eh, bukan yang ke mano? Lapar aku. Sudah, aku bae nyiapkan untukmu. Nah, CS, makanlah. Kau lah, Kak. Lemak, oi, jadilah kenyang dikit juga. Kenyang perut jadi. Malah ke lemak kami, Pek. Mau, Pek? Kelaparan. Kabutan nak kenjuk perutku lapar, lapar. Kau bawa habis makanan kami. Kau galak. Aduh, sakit perut, oi. Aduh. Tuh, gara-gara kau, Abdi. Baiklah, aku ambil. Oh, aduh. Hai, Pek. Oh, kau playboy nian, Pek. Aku kan elok jadi banyak tadi nomor aku. Lain dengan kau. Dari mana ya kau, kau? Yo, dari tampaknyo. Yo. Daripada kita tak begawe, lemak kita teka-teki. Nah, iya, iya. Iya, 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 iya. Iya, Bah? Iya, Bah? Burung, burung apa yang tak pacak terbang? Ah, gila, Kak Ika. Parah nih. Burung apa? Burung apa? Mah, dia tak tahu. Apa? Burung puyuh. Parah. Ayam, ayam apa yang lemak? Apa? Ayam oyeng. Oi, Tani. Kalu dapat harta tu, bak mano? Kita bagi kalu, eh? Iyo, eh, tenang bae kau. Iyo, kelelon tak bagi. Jangan, jangan, jangan. Bagi rato, bagi rato aku nak minta banyak-banyak aku. Banyak-banyak aku nak minta. Rencano aku nak meli rumah emas galo. Segalonyo emas. Bini banyak. Oh, setuju aku. Setuju. Mobil mewah, ya. Iya. Halu juga dewa. Pe, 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 kito tiduk dulu. Besok nak jago kelam-kelam. Nak jago, pe, pe, pe. Masih ebak tadi. Ngantuk aku, ah. Ayo, ayo, ayo. Begantian begitu. Kami jago dulu. Kami nunggu dulu. Ngeser, coy, coy. Ya, coy, besak mana pada dulu. Lah ni, yang apa nak masih ebak, masih besak nian. Hai, tenang bae kau tu. Pasti dapat tu lah kamu berapa-berapa. Iyo, kami lah jering, anjing. Kau sabar, sabar. Mencari mak itu. Tenang bae, dapat tu lah, dapat tu lah. Jangan tak ada. Iyo, ai. Ada apa? Ado ngapo sano? Ado suaro-suaro begitu nah. Suaro apo? Tak tahu. Ah, itu benar. Suaro apa itu? Itu apo? Aku nak balik, takut. Eh, kau, kita takut, nak balik. Kamu tu tidok lah bae, aku nyago siko. Cul, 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 tidok, tidok. Bagian tempat. Eh, tidok siko bae. Daripada kamu di tukang tu. Ah, budak itu nak nyahili aku, ku jahili pulo lagi dio. Mano kito ngolah HP dulu? Ketabuk dewek, galak nyahili kito. Kau galak pulo gitu aku. Kau ngapo ya, aku? Kenapa? Tabuk HP bae. Kau. Kau ngapo itu? Tak ada. Udah. Siapa, Pak? Bar, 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 bar. Bar, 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 bar. Bar, bar. Bar, bar, bar. Jago, jago. Iku ni lah subuh. Kami lagi lah sudah mandi. Asal kau tidur di batang, ngapo tidur di batang iku, Pek? Hei, hei. Hei, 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 jago, jago, jago. Jago, jago, jago. Kasihan. Subuh, subuh. Hei, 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 jago, jago, lah subuh. Hei, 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 jago, jago. Lah subuh. Apa? Apa? Subuh, jago. Ya sudah, kita sembahyang maghrib dulu. Oi, perasaan kita ni orang lapar. Ngapa, Pak, jadi orang enam ini ni? Kita cari dulu, Pek. Oh, mano Sultan Akbar, eh? Tan, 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 Tan. Nah, ini ada sepatunya, Pak. Mana? Nah, ini sepatunya. Tan. Bar, bar. Tan. Bar. Tar. Tar. Nah, itu dia, oi. Oh. Turun, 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 jaga, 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 jaga. Jaga, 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 jaga. Oi, jaga, oi. Oi. Jaga, jaga. Maghrib, maghrib, masalah. Subuh, subuh. Ayo, turun, turun. Ailah, profesionalnya ni kah? Oi, turun, oi. Bar, bar, turun, bar. Bar, bar. Turun, turun. Turun. Turun, turun, turun. Lah subuh. Bar, bar, turun. Eh, kok. Selamat turun subuh. Ayolah. Mak pacak naik batang ni. Nah, iko lari kedua kita nyari, moga-moga be dapat wasiat tu. Iya. Iya, semoga dapat, eh. Iya. Semangat, eh, udah lah. Semangat, semangat. Iya, buka ya, Pak, eh. Ya, ketemu, ya. Ya, ketemu, ya. Baca, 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 baca. Surat cinta dari Jono untuk Musolopa. Bukan. Surat cinta. Alah, Jono. Alah, Jono. Jono. Ya, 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 lagi lah, lagi lah. Lagi kembali keluar. Ya, kau jangan kembali, kau jangan kembali. Nah, situ, situ. Coba aja. Tahan. Ya, mau. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ya, kurang ni aku. Dah, bukan. Ayo, caknyo kita lah bekeliling di situ. Cuma batang itu yang belum kita lihat. Oh, iya. Ikut, Jok. Coba kita lihat sini. Coba naik. Di bawah itu di sini kalau. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 biar aku naik. Ayo. Ai, mano dia? Saya tak ketemu-temu dia. Ayo, jauh. Ketemu dia. Wah, benar itu, Jok. Spiderman, Jok. Terbang, Jok. Mano? Itu dia, Jok. No. Nah, dia ambil dulu, Jok, eh. Eh, itu dia, Jok, nah, Jok. Nah. Ayo. Jok, mano dia? Tak tahu lah, Jok, Jok. Oh, naik, naik. Sia-sia perjuangan kita kah? Wah, isinyo emas juga tak emas. Kalau beli. Kalung, kalung. Tikus sekarung. Tikus sekarung. Tikus. Wah, lama-lama sih aku buka. Wah, lama. Lanjut, lanjut, lanjut. Buka, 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 buka. Apa itu isinya? Ngapa, ngapa? Apa, apa? Bak kertas itu. Kalau itu cek emas, nyair kan kita? Cek duit. Cair. Cair, ah, duit, duit, duit. Cair, kita. Bagi, bagi rata, bagi rata. Aku kalah, aku kalah. Aku nak beli mobil sekilo. Mobil sekilo. 2 kilo lah, weh. Ya, tadi kita balik, kita balik. Cepat. Apa macam? Ah, kertas. Cepat kayo, Gus. Cepat, cepat. Ah, apa ya? Buka lagi, guys. Bagi kita balik ke kayo kita. Kalau rekening. Rekening bank. Iya. Satu, dua, tiga. Tiga. Apa tuh? Resep pindang meranjat. Ya. Baik, kau nak beli bae di tempat itu. Bilin. Oh, tak cak beli calok itu. Mana lah ni, Pak, pulang ni? Tanggung jawab ni. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Acak beli berasam. Acak beli berasam. Oh. Gini, Pak. Nah, ni, walaupun kita dapat apa sih, kah? Tapi sahabat kita diuji sih, kah? Iya. Tapi aku bangga dengan Mbak. Karena dia telah mewarisi pindang meranjat. Walaupun kita jere di siko, kita tak acak makan di siko lah. Udah senang di siko. Iya. Ngapo? Ngapo kan nangis, Lek? Pek, oi, Lek. Cere aku ni. Cere 2 hari 1 malam. Hari-hari tak balik. Berangkat. Balik, balik. Berangkat. Cak. Geng Temboyak. Hidup. Begesah di mano kito, Jo? Begesah di mano kito, Jo? Begesah di mano?